Classroom observation tours aputhak arnisi apharman Nipun Block Lumbajong angkang kedo CRCCs kedo-an aphan training kipi. Minister barim, CEM barim, Sum Ronghang arong chevoi tanglo. Malasi High School along HSLC result angthek keme thekpon longle. Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Aru niphai kethom arni meeting hall Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat New Building along FLN Mission keparlo Classroom Observation Tours aputhak arnisi apharman Nipun Block Lumbajong angkang kedo CRCCs kedo-an aphan training kipipon mesen pen kepachunpo. Adap porphai kep apor malom pen mei pangchengponsi Longki Rongchehon, DPO, TTNP pen jaimek aputhak than pachinipon. Kenangsot alamthe abangke Nirupama Timungpi, DMC SSA, Karbi Anglong Autonomous Council pensi thanponthu. Bangso aphi welcome song lake Rajiv Ingti pensi parjupon. নিপুণ অসম আমি ইয়াৰে গঢ়িম। অ আ ক খ গাম আমি, এক, দুই, তিনি, চাৰি, পঢ়ি শুনি বুজি, পৃথিৱী জ্ঞানেৰে চিনিম। আমাৰ অকণি হাতে দেশ গঢ়িব, আমাৰ অসম আগবাঢ়িব, আকাশতে আগান উৰাব, আমাৰ শিশু আগবাঢ়িব। Trainers atum pen Foundational Literacy and Numeracy, FNL, CRCC, Classroom Observation, Pre-Observation Process, Post-Observation lapen Classroom Observation Tool, COT aputhak than paklarpon. Bangso ajaimek along aluhi aman pen District Mission Coordinator, DMC, Madam Nirupama Timungpi, DPO, SSA, Karbi Anglong Autonomous Council, Harsing Rongpi, Principal, BTC, BMC, Lumbajong Block, Robinson Ingti, Senior Lecturer, DIET, FLN, Consultant, Sarbong Timung, Data Analysis, FLN, Samudra Bora, Master Trainers atum lake Barithe Timung, Rajiv Ingti, Samujjal Bora atum henlo. Lumbajong Block along kedo kadokave 24 Cluster Resource Center Coordinator, CRCC atum aphan bangso ajaimek along training pipon. Master Trainers atum pen mesen alamthe aputhak thanponsi mei mesen ingsamjin pen pechunpon. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM lapen Minister barim Sum Ronghang Aru niphai kethom arni arong chevoi tanglo. Alangli Guwahati ihum a-hospital along sei chelangbom ahutsi arong chevoi juilo. Karbi Anglong along inut arleng kethe Sum Ronghang Guwahati ihum a-hospital along keso chelangbom ahut Aru niphai kethom arni asangtet cho-en damjuilo. Alangli Karbi Anglong Autonomous Council School Inspector avorengkhi pangchengsi aphi rat chari asong along pangnodunsi Council kilik chepahaidunlo. Alangli rat chari asong along varmon keme ajok aphi CEM lapen Assam Sorkar along HAD Minister ta khesi rat chari amo chebi tekanglo. Alangli arong kachevoi abirta karjulong pen hamphang arat ning Malasi High School along HSLC result angthek keme thekpon longledet pu pen Duarbagori Press Club atum pen kahumri dam. SEBA Board pen kepangdakpon pining HSLC asatlang angthek East Karbi Anglong pen ke angthek mesen. Lake mepik alam lo. Bonsitame lason apor ahut Duarbagori constituency keparlo Dolamara angkang kedo Malasi High School along ke HSLC angthek kememe ajok havar arat ningduk chepaklang rinti. Lason apor ahut Duarbagori Press Club pen kahumri dam ahut HSLC asatlang ketokdunvek atum pen nangkethandun ateng ke thanbang atum nangkethan kememedet ajoksi fail-etlo pusi akoi pipon. Lasi HSLC asatlang ketokdunvek charli a-osomar atum pen nangkethandun alamthe le arjupon ik sinang. Bang akhai atum angchotlo 7 join ne anvet bo. Nangthan atum ta meme la science sir ta lo. Thang vangpo anke pu answer nangpiloklokpo anke netum ta chini-un-edetde mati a-question hai ke konat pensi vang ma pupo. Chinilo answer nangpiloklokpo. Hindi sir atum ta lo vangpo, staff room doretpo, nangthan ke nangthan te pupe nangthanpo. A-answer hai hai nangpipelo pu nang explain kangchomchompo la anvet. Than te pulo ke-fail ke science hai hai an ke-fail lap, tangho ke-pass laplo anke la Hindi anvetlo ke-fail ke. Hindi subject si fail lap ba? Oh, te English hai ke ante kosonlo? Pass lahai ke. English ke pass di. Oh, anke ke-fail abang ke kopi subject lo kadokave ta? Hindi pen Assamese neke. Kalang, ante nang abang ke na la bong phan, ante nang abang ke te subject lo fail ke? Social science pen Hindi. La social science pen Hindi ke di. Kosonlo ke di? Kevang ta vang, inut vangpo. Anke pini ke la-an chotlo inut nangthanpo, anke damjuipo, anke class pasuti phitpo, kevang ta vang kevang lapji, ta inut veji nangthan than ke staff room dolappo. Kalang ke di. Re-exam ta poisa ne. Subject isi pen 500 ha. Kalang ke di. Ke-fail. Re-exam phitpo dong. Duarbagori pen Rangsina Bey report, KAT News. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Dihen amo aphi puthot birta along vangthu iklo. Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Tapat arong Chiruilangso along kedamtang apor ahut soluk sodak atomon kejapon kedokok ajok monsam kapedoji aphan pura raikom asaikhi atum malomso aphan keton kelang aboha Tapat arong Chiruilangso pen Khanduli kedam atovar pi akung along amat kekim pon do. Labangso aboha kedo pen ajok ahoi along monsam manathu setame kengkam chejor angthek klang pon bom. Bonta Aru niphai kethom ajo porphai throk apor malom pangthek thekthe lapangga pen achomang atum vangsi me kaitekang chok pusi rong asar Olingson Timung ahin pen hon thepo. Labangso aboha me kechobom ahut rong asor sai kateki rit pen hem chedam bom apor ahut thekdun longsi kerapdunji aphan bor-idun. Bonta arpong abang phelangsi keparpong ajok thangnat ta rapdun un-edetlo pusi rong asar pen pherangke aphan pachinidun. Alamthe le pehlo neli than peklar ke thekthe mane jari pen vanglo bom ahut ahem chedon atum akorte inut nangphone lo. O, dak police atum duty dover akem me cho-etlo chomang ke chok pulo nanglanglo ke ta ke binong lo amonit ke chetong det ta chomang atum si kekeilo. Lasi labangso aphuthak ke nelitum ta do-o kidun setame amonit pho phedetlo apot, phelang arpong pen amat la phelang kecho sek amat tin adet ta penang heno ponlo, lasonsi theklonglo nelitum non kedak kedo atum anta. Lasi choningri parpiklo nanglitum arleng kethe atum labangso aphuthak kosonsi matha-i ma, kosonsi nangklem-i ma, lake nanglitum matha pon iktha. Nelitum rong, neli ke rong asarlo, neli men ke Olingson Timung, ladak Tapat rong asarlo neli ke. Neli kamatha dokok-i mene seta neli hem dodedet pini hari chedam joi, amatsi neli thek-un-e, laso alam abang ke. Kotana kepho ke throk rai beng apor si me kechodetlo la. Tangte labangso me kecho along, police atum amar atar ko-an nahok ponlo nanglitum ketheklong pen ke ma thangta nahok pon pen? Tin cholo, tin cholo lapen ke dak tirpal cholo, pipin arlo do paleng he hai dolo lahai ke cholaplo. Kem ahormu dak kedo ko pipin abang chinidetlo, seta kedo-an kechodetlo. Chomang aphan anchot ke chini ke kaprek atum keklem kre ason ke. Chomang atum si klem. Chomang atum si klem. Atum si nangklem tanglo, chuni atum kachebohong atum pen pusi nelitum ke akoi piponlo. Apso mane ladak thengpi nangke ta ajo si latum vang varet. Koyat lata nelitum lamlo adim hala aphrang kiphodim ke AS tame la alip vang asap sap sup sup do pusi bang kethan. Lata nelitum ke lam aphan chengvai kringlo, la langle kose adim abang ke kem abang ke me nangkechoklo. Choro. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke kangton-iklong, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.